Хириял районцоял, хӀурматиял телевизорлъухъ балагьулел. Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. Жакъасеб нижер передача дие байбихьизе бокьун буго нилъер улкаялъул халкъияв шагӀир, нилъерго ракьцояв Расул ХӀамзатовасул кочӀол мухъаздалъун. Метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъаго жаниб ракӀги кьвагьун абун. Гьал кочӀол мухъал хъвалеб мехалъ, дов мунагьал чураяв ХӀамзатил вас Расулида ккун букӀун батиларо жиндирго рахьдал мацӀ гьадигӀанго нахъе ккелилан абун. Жакъа тӀолабго Дагъистаналда хутӀун руго цо-цоял къукъаби жидерго рахьдал мацӀ хвезе теларилан абун ругел. Аслияб къагӀидаялъ гьелги ккола магӀарул мацӀалъул дарсал кьолел мугӀалимзабазул цолъиялъул гӀахьалчагӀи. Гьеб цолъиялъул гӀахьалчагӀаз исана балеб буго лъабабилеб сон жидерго руцӀцӀен тӀобитӀулеб. РуцӀцӀеналда гӀахьаллъи гьабула тӀолабго республикалда ругел магӀарул мацӀалъул мугӀалимзабаз. Исана гьеб руцӀцӀенги тӀобитӀана нилъер районалъул Макьасда абулеб бакӀалда. Макьилъ вихьана кӀалда лъукъ-лъукъун. Кьурда квер чӀван унев бида вецӀцӀун дун, кьуруги батӀалъун цеве унаго цо лъарал рагӀалда гӀодов кколев дун. Лъар чвахулеб буго чабхил кӀкӀалахъан, лъим кӀанцӀулеб буго гамчӀазда тӀасан, тӀарамагъадисеб къвал балеб буго. Къо лъикӀилан дица согӀаб ракьалда. Дида лъалеб гьечӀо лъил ракь абали. РагӀуларо цо сас сверухълъиялда, гӀицӀго борхалъуда цӀумал ахӀдола, гӀицӀго ахалъуда чундул угьдула. Гьедин холев вуго. Хадур гӀодизе я гӀагарлъи гуро, я лъимал гуро, берал къанщулелъул тӀаде къулизе я йокьулей гьечӀо, я гьалмагъ гуро. Гьеле гьеб мехалда борхалъудасан нухлулазул гьаракь рагӀана дида. Гьез бицунеб буго, ах, хур-хералъул, исана букӀинеб магӀишаталъул, кьерхен-роцӀеналъул, боцӀи-панзалъул, пуланав ХӀасанил сихӀирлъиялъул. Гьел кӀалъалел руго нилъер гӀадатаб, гӀагараб, бацӀцӀадаб магӀарул мацӀалъ. Дир магӀу бачӀана бадисан къватӀиб. Къана данде цаби, вахъана тӀаде аваразул калам, гьелъул камиллъи, кинабго черхалда сахлъана ронал. Лъаларо, МухӀаммад, цогидазул иш, амма дица дирго рахъалъ абила: метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъатго жаниб ракӀ кьвагьун. Щайзе дие къваригӀун бугеб Дагъистан, дир гьаракь бахъани дир лъималахъа, щайзе магӀаруллъи, магӀарул чагӀаз чидар мацӀ бицани нилъерго гъасда? Щайзе дие гьал мугӀрул, гӀурул рагӀалда гӀагараб магӀарул кечӀ рагӀичӀони, кьурул рагӀалда чӀун нилъер кьерилас панаяб гьаракьалъ гьеб ахӀулеб куц? Дун гьитӀинаб пикру кӀодо гьабизе кӀудияб рукӀнисан вачӀарав гуро ва пачалихъалъул ассамблеязда авар мацӀалъе бакӀ гьарулев гуро. Ва амма кьурабалъ улкаялъ рарал мактабазда гьеб мацӀ малъизе ккела, гьеб рекъараб буго нилъер халкъалда черхалда борчараб рачел кинигин. Гьеб мацӀалъ рокъоса унеб мехалда нух битӀагийилан абула улбуз. Гьеб мацӀалъ панаяб кечӀ ахӀулаго, киниги гьулакги кӀикӀана нилъер. Гьанже нухсалги тун рокъоре щведал щиб? Цоги мацӀалъищ нилъ гаргадилел? Дун гьедин ватани гьадин магӀарухъ вищун ахирияв поэтищ кколев? МахӀмудил пасихӀлъи, гьесул хӀасралъи, бидулъ къаламги ччун гьарурал кучӀдул гьел, нилъер магӀарул мацӀалъ кинигин киданиги дида ричӀчӀизе гьечӀо. Бокьула, МухӀаммад, дие гьаб дуниял. Дуниялалда бищун дун гӀураб улка, дица кӀвараб куцалъ, кинабго рахъалъ кучӀдулъ гьеб ахӀана, жеги ахӀила, ва амма батӀаго, цоги рокьиялъ бокьула гӀураб ракь, магӀарул тӀалъи. Лъаларо, кивехун дун хвелевали, амма хоб бокьила гьаниб букӀине. Щиб лъалеб, хабада цересан унел цо-цо магӀарулаз хӀисабги гьабун, гьав нилъер ХӀамзатил Расул вихьулин, бацӀцӀадаб магӀарул мацӀалъ абилеб. Гьеб руцӀцӀеналъул кӀвар бугеб бутӀаялда гьединго гӀахьаллъи гьабула Дагъистан Республикалъул хъвадарухъабазги, жамгӀиял-хӀаракатчагӀазги ва унго-унголъун жидерго рахьдал мацӀги бокьулел ва гьелъул ургъелги бугел гӀадамаз. Щибаб санал магӀарул мацӀалъул мугӀалимзабазул руцӀцӀеналда гьединго гӀахьаллъи гьабула Дагъистан Республикалъул хъвадарухъабазул союзалъул нухмалъулев АхӀмад МухӀаммадовасги. Гьес нижее бицана тӀолабго Дагъистаналъе гьадинал тадбиразул бугеб пайдаялъулги. ТӀоцебесеб иргаялда бица абунани, магӀарул мацӀ цӀуниялъул тадбиралъул бицине ккараб заман, гьеб квешаб заман буго. Щивав магӀарулас ракӀ лъазе ккола, щивав чияс лъазе ккола, мацӀ гьечӀони халкъ букӀунарелъи, халкъ гьечӀони нилъги рукӀунарелъи. Гьединлъидал, щиб бицунеб бугониги, лъица бицунеб бугониги, лъица кумек гьабулеб бугониги, лъица гьадинал тадбирал тӀоритӀулел ругониги, данде руссинал гьарулел ругониги, гьеб ккола цӀакъ кӀвар бугеб иш. Щайгурелъул, нилъеца цоги нухалъ нилъеда цоги нилъедаго абизе, бихьизабизе, бичӀчӀизабизе, нилъеца толеб бугеб, нилъерго нексияб, нилъерго бищун хирияб, гьеб рахьдал цӀакъ нилъее кьураб мацӀги тун, нилъ гӀадамаллъун рукӀунарелъи гьаб ракьалда. ГӀадамаллъун ракьалда хутӀизе ккани, миллат букӀине ккола, ватӀан букӀине ккола, халкъ букӀине ккола. Жакъа магӀарул росабалъ гӀурус мацӀ бицунеб гӀисинлъи макьинцӀулел ругеб мехалъ, гьеб квешаб заман ккола. Гьеб квешаб заманалъе дагьабниги цо битӀизабизе. Кинабниги гьеб битӀизабизе, дагьабниги гьелъие магӀна кьезе, дагьабниги гьелъие магӀарулаздаги цогидал нилъер миллаталъул гӀадамазда яхӀ лъезабизе, гьединаб данделъаби къваригӀуна. Гьеб гуроги, Хъвадарухъабазул союзалъ гӀемерисел гьарула ахир заманалда нилъер арал хъвадарухъабазул юбилеял, гьел ракӀалде щвезариял, тӀарахъалдезул тӀахьал. КъваригӀун буго магӀарул тӀехьалде тӀадруссине, магӀарул хъвадарухъабазул тӀехьалде тӀадруссине, нилъерго цересел шагӀирзабазул, классиказул тӀехьал цӀализе, жакъасел хъвадарухъабазул тӀехьал цӀализе, нилъерго «Гьудуллъи» журнал, «Лачен» журнал хъвазе, лъималазе, гӀадамазе, росабалъ гьел щвезе, нилъее къваригӀун буго жакъасеб къо нилъедаго гӀагар гьабизе. Нилъеца щибаб къоялъ магӀарулаздаса магӀаруллъи рикӀкӀад гьабулеб буго. Нилъгоги рикӀкӀаде унел руго магӀаруллъиялдаса. Гьединлъидал цоцазде дандеги рачӀун, цоцазе къвалги бан, цоцазе хабарги бицун, цояз-цоязул рохун рукӀине къваригӀун буго. Нилъер магӀарул ахирзаман тӀун руго цоцаздаса. Гьабулеб жого нилъерго иш цояз-цояздаса тӀураб, цояз-цояздаса жибго тӀокӀавилан кколеб, жив цӀакъавилан кколеб, цояв рикӀкӀунарев, цояс гӀайиб чӀвалев, гьеб бакӀалде рачӀинчӀого, лъикӀалъухъги балагьун, лъикӀалъухъ тӀаса бищун, лъикӀаби цӀехон, лъикӀлъиги цолъизабун, гьудуллъиги цолъизабун, намус-яхӀги цолъизабун, кинаб нилъер рокьиги цолъизабун, ракьги цолъизабун, мацӀги цолъизабун, цо къагӀидаялъ нилъерго цо магӀарул хинаб гъасцӀ гӀадин рукӀине къваригӀун буго. Гьеб гъаситалъул цо бутӀа гӀадин бакӀ ккола гьадин магӀарулги ракӀарун, магӀарул мацӀалъулги, магӀарул тарихалъулги, магӀарул маданияталъулги, магӀарул къисматалъулги бицунеб, гьеб бицунеб. Гьединлъидал гьаб лъикӀаб иш буго, дида ракӀалде ккола, гьаб гъоркьиса гьаб букӀана ккола дида гьаб щибаб магӀарул районалда батӀи-батӀи бакӀалда гьаруни, батӀи-батӀи бакӀалда данделъани, батӀи-батӀи бакӀалда цоцазда бихьизабунани. Нилъеда нилъер магӀаруллъицин кӀочон тун буго, нилъ гьоболлъухъцин щолел гьечӀо цоцазухъе. Нилъер ракьалда тӀад нилъ хьвадулел гьечӀо, рихьулел гьечӀо. Гьединлъидал гьадинаб данде руссинал хӀажаталлъун, лъикӀаллъун рихьула дида, гьелъие хъвадарухъабазулги абизе буго кӀвараб жо, гьезги кинабго нилъер кочӀохъабазги, нилъер шагӀирзабазги, нилъер хъвадарухъабазги, гьел гьадинаб бакӀалда гӀахьаллъиги гьабула, гьабизеги буго. Хасго хундерил тӀалъиялда рахараб мехалъ, нилъер ракӀалде щола гьаб букӀин нилъер магӀарул миллаталъул, магӀарул мацӀалъул, магӀарул кочӀол тахшагьар. Гьанир гӀурал руго гӀемерисел нилъер аваразул миллат чӀухӀарал шагӀирзаби. Гьел цереги рукӀана, гьанжеги руго, рукӀинеги руго. Гьезие гьединлъидал кӀудияб рохелгун рачӀун руго хунзахъе, гьелдасан байбихьизе, цӀияб гали тӀамизе, цӀияб къагӀидаялъ цо-цолъиялде, нилъер мацӀги цӀарги халкъи цӀуниялде. Нилъ ккола кутакалда рухӀияб бечелъиялдалъун цере тӀурал гӀадамал. Гьебги ккола нилъер маданият, нилъер рукӀа-рахъин, нилъерго умумузул рукӀарал гӀадаталги ва хьвада-чӀвадиги. Гьеб кинабго жакъа ине буго кӀочон тун. Гьанже гӀун бачӀунеб гӀелалда цо чанго соналдасан гьеб кинабго лъалебгицин букӀинеб гьечӀо. ГӀолилазда гьел гӀадатал аслияб къагӀидаялъ лъала, районалда бугеб маданияталъулгун хӀухьбахъиялъул, гӀуцӀиялъул хӀалтӀухъабазул церерахъиназдалъун. Жидерго церерахъиналда гьез бихьизабуна гӀертӀал гьариялъулги ва буртаби гьариялъулги. къагӀидаялъ магӀарул мацӀалде кӀвар кьолел ва гьеб цӀунулел гӀадамал ккола цебе абураб гӀадин магӀарул мацӀалъул мугӀалимзаби. Гьаб заманаялъ гьеб ккола кутакалда захӀматаб ва кӀвар цӀикӀкӀараб суал. Гьеб магӀарул мацӀалъул дарс кьолеб мугӀалимзабазул къимат борхизабиялъул мурадалда щибаб санаялъ тӀобитӀула «ЛъагӀалил учитель» абурал къецалги. Гьаб бугоха нижер мугӀалимзабазул лъабабилеб слёт, данделъи. ТӀоцебе нижер букӀанаха Гъуниб районалда, кутакалда лъикӀаб, гӀуцӀа-къаги кутакалда лъикӀаб данделъи букӀана гьениб. Гъоркьиса букӀанаха Болъихъ районалъул ГӀанди-ХӀурихъ, кутакалда лъикӀаб, валлагь, гьезулги букӀанаха абизе рай гьечӀеб, кутакалда гӀуцӀа-къараб, кутакалда лъикӀаб данделъи. Гьанже гьанир щвараб мехалда гьалеха гьанибги бихьула буха, кутакалда гӀуцӀа-къайги буго, данчӀвайги буго гьалбадерида кутакалда лъикӀаб. Нижее кутакалда бокьанаха данчӀвайги, гьаниб бугеб кинабго гӀуцӀа-къайги, кинабго жо. Кинан букӀара гьениб нужер аслиб гъоба, сундухъ балагьулеб букӀар, сунтӀи тӀад кӀвар кьолеб букӀар, гьагъадинаб къецал гьариялъ магӀарул мацӀалъул мугӀалимзабазе щиб щвезе бугеб гъолдасан, щиб пайда букӀине бугеб хадубккунги? Кутакалда пайда букӀине кӀудияб пайда буго, цоцазда лъазе буго, цоцазул опыт щола буго, цоцазе гъура, цоцазул дарсал рихьула руго. Буго кӀудияб пайда, гьечӀищха, кутакалда буго. Гьал слётазулги буго, цоцазда лъазеги, цинги цоцахъе гьадин рачӀинеги кутакалда пайда гьал слётазулги буго. Гьебго «Учитель года»ялдаги кутакалда пайдаги щола, гьенибги опытги щола, кинабго гьеб гьадинал киналго данделъабазда. ГьитӀин гӀун бачӀун гӀелалда хъунсун дуца щибил абил магӀарул мацӀалъул мугӀалималъ гьадинан? Дица абила, гьанжесеб гӀун бачӀун гӀелалда бицине ккола бищун тӀоцеб нилъерго рахьдал мацӀ. Кир ругони хъизаналда жаниб нилъеца бицине ккола гьал лъималазда бачӀинагун лъазе рахьдал мацӀ, нилъерго магӀарул мацӀ. Гьелеб магӀарул мацӀалде кӀвар кьезе эбел-инсуцаги лъималацаги кӀвар кьун, гьел гьеб буха, аслияб жо лъималаз мацӀ кӀочонгутӀизе кир ругониги, нижер районалда нижерго мацӀ гьечӀелъул нижер гьедигӀан кӀудияб къварилъи букӀунаро, нижерца бицунаха магӀарул мацӀ. Гъол цоги-цоги жидерго мацӀал ругел гъодинал росабиги ругелъулха, цоцалъ бицине магӀарул мацӀ, аслияб кӀалъазе, гаргадизе цоцалъ магӀарулалъ. Гьел магӀарул мацӀалъул мугӀалимзаби цо заманаялъ рукӀана тӀаса кверги босун тун, бесдал лъимал гӀадин хутӀун. Гьезие кӀвараб кумек букӀине гӀуцӀарабги буго гьаб цолъи. Цолъиялъул методикияб гӀуцӀиялъул кумекалдалъун кӀвана 2018-абилеб соналда жаниб байбихьул школалъул тӀахьал къватӀире риччазе. Абизе ккола, Дагъистаналда 20 сон бан букӀун бугин магӀарул мацӀалъул дарсил тӀехь къватӀибе биччачӀого. Адабияталъул тӀахьал проблема кибдаго букӀана. Ахирзаманалда рахъулги гьечӀо. Рахъизе кканани, гьелъие гӀезегӀан кӀудияб кумекги къваригӀуна, къваригӀуна гӀарцулаб кумек. Цо рес бугезе абуниги, гъодинса нух батуниги, гьединги гьабизе бегьиларищха, амма лъикӀаб букӀинароанищха, кӀвар кьола бугонани, гьо рахъизе кколелги, гьо киналги идарабаз. Нижецагоги, гьале ассоциациялъ киназго данделъун, биччана кӀигониги тӀехь къватӀибе, разработкабазухъа авар мацӀалъул цохӀониги методик разработкалъ тӀехь букӀинчӀо. Гьелъул кӀигониги тӀехь къватӀибеги биччана. Гьелдасан пайдаги босулаха. Гьеб магӀарул мацӀалъул байрамалда гьединго гӀахьаллъи гьабуна цоги сахав инсан, мисалияв магӀарулав, унго-унгояв патриот, гӀелмучи ва цеветӀурав журналист, нилъерго ракьцояв БакьайчӀи росулъа гӀарабист Шамил МухӀидиновасги. Жакъа абизе ккола магӀарул мацӀалъул учительзаби, гьел ругин АхӀулгохӀда рагъулел рукӀарал руччабазул даражаялда. Щайгурелъул магӀарул мацӀ хванани, магӀарул яхӀги хола, магӀарул бахӀарчилъиги хола, магӀарул гӀадатги хола, магӀарул кинабги лъикӀабщинабги хола, хӀатта магӀарулаз гьабулеб нилъее рухӀал хирияб динги хола. Кинабго хола магӀарул мацӀ лъугӀани. Гьединлъидал гьеб цӀуниялъул цебеси кьерда, гъазаваталъул цебеси кьерда ругел чагӀи ккола магӀарул мацӀалъул учительзабиги, магӀарул мацӀалъул гӀоло кьолищинав чиги. Гьединлъидал дир ракӀалде ккола, гьелъул кӀвар бичӀчӀилин щивасдайин абун. Цоги дие абизе бокьун буго, ТӀахьалда рукӀарал гӀадамазда хасго, Хунзахъ районалда хасго бичӀчӀизе ккола. Киве рехилин нилъеца Расул ХӀамзатов, киве рехилин нилъеца ЦӀадаса ХӀамзат, Пазу ГӀалиева, ГӀабасил МухӀаммад, цогидал щибаб росулъ ругел поэтал, цохӀо БакьайчӀи вуго жакъа 70 гӀанасев шагӀир. Гьебгощинав чи квеш хъвалев чи вуго. Гьезул хъванщинаб жо жакъа архивалдеги кьун, нилъер лъималазул лъималаца абизе ишха буги, папа, наверное, наши предки кто-то читали, знали, понимали эти языки абун, музеялда лъураб тӀехьалъул ралагьунищ абизе бугин нилъеца. Гьединлъидал ракӀ-ракӀалъ гьарулеб буго щивасда, ургъел гьечӀого рукӀунге, пикри гьечӀого рукӀунге, нилъеде бугеб хӀинкъи бичӀчӀичӀого рукӀунге, кӀварас кӀвараб гьаби, хӀасил щибаб рокъоб щивас хӀаракат бахъи лъималазда магӀарул мацӀ малъизе. Гьеб буго дир аслияб абизе бокьараб жо. КӀвар бугеб бутӀа лъугӀидал байбихьана щибаб районалъул ва шагьаразул мугӀалимзабазда гьоркьоб кванил къецал. Гьениб рихьизарун рукӀана батӀи-батӀиял нигӀматалги ва гьел гьарулел ва цере лъолеб къагӀидаги. Хал гьабураб мехалъ гьенир рукӀана жеги рихьичӀел кванил нигӀматалги, цӀаргицин лъаларел. Бабай, дир чархал чарахун буго. Борхалъуда гуреб хияла чӀечӀого. Агь, дир биразулги гӀадлухун буго, гӀодар руссунаре зодира гурони. Агь, дир биразулги гӀадлухун буго, гӀодар руссунарел зодира гурони. Баркал. Хил группа гьаб. Гьаб буго. Хил къукъа. Хасавюрт. Хасавюрт. Гъоркьиса рихьун рукӀара, юссана ячӀана. Жакъа нуж цӀакъго гури бечелъун руго. Жакъани шагьаралдаса ругониги, кинабго нижеда умумузул квен кӀочон гьечӀо. Баху, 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 гъоркьиса гӀенекке. Гъоркьиса абун букӀинчӀищха магӀарухъе тӀад русса абун, умумузул квен берцинаб рехун букӀана. Гьанже гӀенеккан гьайда киналго, гьале берци-берцинаб. АтӀахинкӀа, гъобго бетӀер. Гьадаб ражиялъул кутак щиб гъари? Ягъри, нижеца ражиги до. Ражи, ражи буго, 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 ражи. Нужеца гьадинан щулайин абун, нижеца гьадинго тан цо щин махӀ бахъине нилъер гьадинца. Ражиду махӀ бигьаяб жо бугин, ражиду махӀ. Современно буго. Хилхили буго, бурхӀили кун кваназе, тӀадегӀан къай. ТӀадегӀан къай. Бисмилла гьабе, нижер квен буго, унго, унго. ХинкӀи, урбаги. Гьале цӀури хинкӀалги. Гьале урба. Гьале урба. Авусица бачӀун буго рахь, бацӀцӀадаб рахь буги гьаб? Буго, рокъор нижер ферма буго. Ниж фермалъ радал дица гьализ ккун бачӀараб рахь буго. Жеха баху. ГьуцӀиде бице баху бугищал гьаб рахь. Къекъея. Рахь. Бетарахьищеб рахь. ГьечӀо, бацӀцӀад рахь буго гьаб. Гьале нисуги бацӀцӀад, нуц бахъараб нисуги, тӀорахьги. Куракул компот. Куракул компот. Гьаб рахь, бетарахьги яшав нижер гъуба хутӀун. Хъанчадалги руго гьазул. Хъанчадалги руго. МагӀарухъ бижараб гьологи гьазул. Гьале цӀоро-сороцалъул гьарурал, гъоркьисаги рукӀана нужер чӀа. ТӀавуз. ГӀенекке. ТӀавуз. Исана щиб дуца батӀияб жо бачӀараб нижер? Гьаб рахь буго. Рахь буго. Гъоркьиса буго хабахъ буго, белъараб цӀорок буго, цинги. ЦӀорок щиб жо? ЦӀоросорок. А, цӀоросорок. Сухъда буго иле нижер. Гъоркьис букӀинчӀо. ЦӀура щиб жо? Сухъда буго иле. ЦӀур бакӀал нилъер домашний колбаса. Бахъухъ, ой, натӀухъги буго бахвале. Мугь букӀинчӀо. Гьоролдал ханалги руго. Гьа, гьа. Гьал рокъосе ханалги, уй. Рокъосе ханалги, рокъосе. Дида бакӀал щиж бихьулеб. ГьечӀо, рукъалъул гӀанкӀабазул ханалги, рукъалъул гӀанкӀабазул. Гьаб буго, гьаб буго, ЧӀебо. Гьале чӀебо. Жидкий халла. Гьа, чӀа, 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 чӀа. Лъамияб, чӀа, лъамияб халла. Вай, вай, нужее баракат лъеял, баркала, къабула батаги. Нилъер умумузул гьарзаял столал рукӀунаан бертаби гьарулел мехалъ, квен-тӀехги хӀадурулаан тӀолабго гӀагарлъиялъ. БахӀаразул столалъе кьолеб къиматги букӀунаан хасаб. Хасго столалъухъ хал гьабулаан гӀолилал ясаз, жалго рос-рукъалде унеб мехалъ мисал босизе букӀине. Хириял гьалбал. Ассаламу гӀалайкум. Гьуинал нигӀматал ругин тӀеритӀун. Нижер шагьаралъул берцинал ясаз гьайбатаб стол бугин нужее къачӀан. Щибха бахъаралъул кӀецӀалда жаниб. Гьани ячӀа, гьани ячӀа, Баху. Бертин буго нилъ щвараб бакӀалда жакъа. Баракат буги ратаги, я Аллагь. Баракат буги батаги. ГӀумру цадахъ арал ратаги. Амин, я Аллагь. Хасало гӀузрабаз росунгутӀизе, гӀурччинаб сагӀанго нисухъ хурарал цӀура хинкӀазул хӀалбихьияцун. Бисмиллагьи рахӀмани рахӀим. Махаязул хӀалбихьи. Умумузул рокъоб хасаб бакӀ кколеб. Хурибе цадахъги босси бегьулеб, гьобол вачӀаниги хех буцун кьолеб, цӀетӀа хьаглъун белъин къваригӀунареб, буцараб тӀехалъул къаялги гьалеб, гьазул гьуинлъиги тӀагӀамги лъалез лъеларо щибго жо тӀехьдун батӀияб. Машалла, машалла. Гьекъезе лъимги иццухъа цӀураб, гӀашикъул адухъа хӀеренаб лъимги, чирахъуриб бугеб цӀорораб лъимги, къадил иццда бугеб бокьараб кӀал къеч бай хун букӀине. Бисмиллагьи рахӀмани рахӀим. ГьадигӀан берцинал гьал панкъалищ, чадалищ гьаб? Щиб ханждал гьа, ясал гьа? Щиб ханждал гьа? ИдулгургаБи. ИдулгургаБи. Гьанже дуца кодоб босараб щиб? МагӀарул хурдузул хайир босараб бацӀцӀадаб даруяб наил гьоцӀоги, гьале бугьма росун босе цо тӀагӀам, тӀалъиялъул тӀогьо тӀокӀлъи гъорлъ бугеб. Машалла, гьоцӀо рагӀун, Баху, гьебги. Гьаб щиб гьоцӀо? Вай, гьаб берцинлъи щиб гьари? Баху, гьаб кинабгоги кванан-чакал рахъидал, чайги кьела нужее гурел хурдузул. ГьадигӀан берцинаб. Машалла. Мучариги бараб. Гьале умумузул гьуинал хинкӀал. Чай бокьарав чи вугищ? Гьале умумузул гьуинал хинкӀал, гьоло чӀвараб гӀатӀал ва чӀегӀеролъул, данде магӀарул бакь, белъун картошка, кинабго гъорлъги лъун гъудалъ кваназе, нисулги хъурараб тӀорахьгун ражи. Гьеб ролъги тӀирщан хенон гьабураб идулгурби ругин, рачӀа хӀалбихье. ХӀалги жанги чорхол лъикӀаб букӀине, гьитӀинаб бекунги тӀагӀам кӀалдилъе. Нилъер умумузулъ букӀана кинабго: яхӀ-намусги, бахӀарчилъиги ва гьудул-гьалмагълъиги. Амма гьанже заманаялъ абуни, гьеб лъугӀун унеб буго, цоцазе гьабулеб кумекгицин хутӀун гьечӀо. Щибав инсан вуго нафс-нафсилан ахӀдолев. Мадугьаласул рокъоб бугеб къварилъиги кколеб буго шагьаралда ккараб къварилъийилан абун. Нилъер умумузул букӀана бищунго лъикӀаб гӀамал: хӀалтӀилел ратаралъуб хӀалтӀулаан, кваналел ратаралъуб кваналел. Кьурди хъатги букӀунаан кидаго хирияб. Гьанже заманилан абуни бачӀана нилъерго мацӀалъулгицин къимат гьабулареб ва гьеб къваригӀун гьечӀилан чӀараб. Щалха нилъ кколел гьедин батани нилъерго рахьдал мацӀ къваригӀунарел магӀарулал? БачӀун буго заман миллат молотӀа лъураб, мали гӀарцухъ кьураб. Нилъеда тӀадаб буго гьеб миллат молотӀасан нахъа бачине, мали умумузул къагӀидаялъги босизе. Хириял районцоял, гьари буго киназдехунго цӀунеян нилъерго рахьдал мацӀ абун. ГӀурусазул поэт Ярослав Смолякосовскийцин абулеб буго, мацӀ бугилан тушманасухъе кьолеб тӀарамагъисеб ракь, тӀокӀаб нахъе къаялъул магӀнагицин гьечӀилан абун. ЦӀуне нилъерго ракьги, рахьдал мацӀги, нилъ налъулал руго нилъер районалъ дуниялалъего сайгъат гьарурал халкъиял шагӀирзабазда цере. Гьале ахиралде щвана нижер иргадулаб передача. Хал гьабуралъухъ баркала, лъикӀ рихьизе хъван батаги, хабарал лъикӀал рагӀаги.